plaši. Svaki komad zemlje ove manastire i hramove čuvat ćemo, ma gde da smo, jer bez toga ko smo, šta smo? Iznad ade našeg mora najlepša je lunja zora. Nebo krase prepelice, a parkove ljubičice. Tu su zgrade i ulice, izgubljene cipelice, tu su škole i školice, nasmejane dečje lice. A u crkvi, ispred krsta, spajaju se sva tri prsta. Počast daju za heroje i zastavu sa tri moje. A ikona Svetog Save, koji sveće krstne slave, pokazuje kog smo roda, svetinja nam je sloboda.